Gacor, salam cor. Welcome to my channel Kicau Gacor, salam cor. Ikuti videonya terus kawan. Jangan lupa like, comment, dan subscribe ya. Ini dia lobet Pak RT. Ush, lagi ngitung duit coy. Masuk berapa? Masuk 2 coy di Piala Grombyang Pemalang. Mantap sekali. Aduh, tas dulu. Pas gula, mantap banget ini. Gimana tadi di Piala Grombyang coy? Gimana? Cuma tembus juara 2 mas. Oh, juara 2. Tapi kan itu Piala Grombyang itu apa, piala yang bergengsi ini, acara yang bergengsi ini. Di mana? Di Widuri kan? Iya. Bisa dapat pialanya, Piala Grombyang juara 2 coy. Ini hasilnya coy. Aduh, senyum-senyum terus pokoknya ini. Pokoknya nanti malam mama basah. Aduh, keren sekali ini. Gimana Mas Gulam? Kesan-kesannya tadi di Piala Grombyang tadi? Kesannya buat Piala Grombyang ya menarik, peserta full semua, full, sangat menyenangkan. Tapi kita hanya pas di podium 2. Oh, podium 2 pun tapi udah mantap sekali. Alhamdulillah, syukuri Pak RT. Tadi poin berapa Mas? 1705. Itu dibatasin? Ya, batasan poin 2000. 2000 ya? Oh, itu kelas bebas apa kelas campur? Campuran bebas. Oh, iya. Factor dan konslet. Oh, factor dan konslet ya, bebas pokoknya di situ ya. Aduh, mantap sekali ini pokoknya ini Pak RT ini sukses terus dalam prestasinya ini. Aduh, duitnya coy. Aduh, lembarannya banyak banget. Berapa? Ya, tak hitungin. Aduh, ini bikin ngiri aja ini. Hitung bareng-bareng ya mas. Ya boleh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aduh, 1 juta. Mama basah. Aduh, Apapun hasilnya. oh mantap sekali. Konsisten dan yakin. Oke, itu kata-kata bijak dari Pak Dekesmo, joki handal dari Pak RT. Sayang ini bos Iir ini yang punya ini lagi kemana Mas? Ke Jakarta mas, liburan katanya. Oh, liburan. Nanti biar dia lihat vlog ini ya. Biar dia ngiri. Burungnya ngarit. Tanpa juragannya. Waduh, keren. Aduh. Oke lah kalau gitu. Ini langsung tancap lagi nih, main lagi nih ya. Ya, ini pindah di Losari Enterprise. Oh, pindah ke Losari Enterprise. Kelas Lapres. Kelas iya, ini acara Lapres ya. Oh iya dong, harus diramaikan. Oke, semoga sukses. Sudah cukup lah kalau gitu. Sampai Kicau Gacor. oh, mantap. Oke, terima kasih. Jangan lupa like dan subscribe. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.